Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Iu-Mienh bun nqoi weic zuqc laaix Ziouv dingc faatv lunc, dongh wuov ziouc biaux jienv mingh, dienx liaauc gingh biaux jiex Taiv-Guoqv. Biaux jienv cuotv daaih zuqc ndiev ngorc maaih deix guangc maengc, jaa-dingh jaa-dorngh guangc waangc, gengh zeiz nzauh kouv gau. Maiv maaih tin-ziouv mbuo cingx daaih gorqv-nzaanx ziouc dingc, bun nqoi dongh naamh fai bung, mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzaanx. Fingx mbuo Iu-Mienh yiem haaix ndau mbuo zuqc hnamv doic, lomh nzoih doh naanh cuotv daaih, haiz maiv benx guangc nqoi. Muoz-doic cien-ceqv bun nqoi, feix duqv maaih hnoi, muoz-doic domh mienh gapv zuqc, maaih zeiz maaih naanc, mbuo cingx daaih lomh nzoih hiuv beic. Maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, mbuo zuqc liouh hnyouv laanh guaax taux laanh. Mbuo nyei mienh muoz corc maaih camv maiv hiuv Tin-Hungh. Maaih deix yiem mbuo Việt Nam, corc maaih deix yiem mbuo Liaauc Guoqv, aengx maaih deix yiem Taiv deic baac ging yaac maaih. Ninh mbuo ngorc taux Njoux En, mbuo oix zuqc mingh mbuox taux ninh mbuo. Mbuo nyei mienh muoz corc maaih camv maiv hiuv Tin-Hungh. Maaih deix yiem mbuo Việt Nam, corc maaih deix yiem mbuo Liaauc Guoqv, aengx maaih deix yiem Taiv deic baac ging yaac maaih. Ninh mbuo ngorc taux Njoux En, mbuo oix zuqc mingh mbuox taux ninh mbuo. Dangh hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc se tov za'yietv mbuo daauv dauh mienh muoz-doic orqc, naaiv diuh nzung gorngv Iu-Mienh bun nqoi. Naaiv yie haaix zanc muangx naaiv diuh nzung naaiv gengh haiz nzauh nzauh nyei. Mv hiuv duqv mienh muoz-doic mbuo haiz hnangv nor. Mbuo nyei ziangh hoc za'gengh zuqc haic, mbuo maaih 35 hnangv nor, ziex nzunc nor mbuo mv duqv muangx nzung dorngx. Maaih mienh muoz-doic mbuo daaih gorngv, yie gengh nyei muangx nzung haic. Naaiv ih hnoi hnangv naaiv orqc, bun mbuo duqv muangx naaiv diuh nzung dorngx mingh. Mbuo Iu-Mienh mbuo mv maaih guoqv, mbuo yiem nzaanx yiem ziex norm guoqv nyei. Nor maaih haaix norm guoqv dongh waac maaih mbuo Iu-Mienh? Dongh maaih mbuo Iu-Mienh camv nyei wuov se yiem Zong-Guoqv camv jiex aqv. Aengx maaih yiem Laauc Zaang Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Canada Guoqv, zuqc jiex se yiem Faalaang Guoqv. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic gorngv orqc, Dorh liuz zanc aac, aav dorh meih yiem haaix, meih yiem haaix norm guoqv. Orqc, mienh muoz-doic, zinh ndaangc dongh wuov mbuo mv gaengh longc Facebook fai mbuo mv gaengh maaih internet wuov naaic, gengh nyei haiz leih go gauh aqv. Maaih mienh muoz-doic bun fienx daaih jiu tong naaic gengh yaac zuqc zuov benx hnyangx benx hnyangx yaac gengh nyei lauh nyei. Mv baac ih zanc hnangv haaix nor, zanc nyei orqc, mbuo haih jiu tong gan Facebook, haih jiu tong gan naaiv internet, mbuo ziouc haih liemh zeih heuc gorngv waac duqv fai maaih deix buatc jienv fangx nyei nor orqc, hnangv jangx mbuo yiem hieh laanh yiem yietc qongx hnangv, gengh nyei yiem fatv gauh aqv. Nor maaih dauh nauz heuc daaih orqc, nor weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc mv doix, mienh muoz-doic nyei ziangh hoc yiem naaic lungh hnoi zanc nyei, benx lungh muonz zanc. Ninh heuc daaih orqc, yie yaac liemh zeih zipv fangx ziux cuotv daaih nzunc hnoi nor, naaiv orqc nauz ninh buatc nor gorngv, O, dorh liuz zanc corc gaengh duqv zeix weic beng gaengh jiez sin naaic. Nor maaih deix mbuo yaac mborqv nzaangc gorngv waac zeiz nyei fai? Yaac mborqv nzaangc caux mienh muoz-doic gorngv waac. Nor buatc mienh muoz-doic mborqv, dotv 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 buatc jienv mienh muoz-doic mborqv jienv nyei hnangv gengh nyei yiem fatv nyei. Naaiv orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic maiv gunv mbuo yiem haaix, ih zanc mbuo haih jiu tong duqv. Corc maaih mbuo Zong-Guoqv nyei mienh muoz-doic naaiv aqc duqv jiu tong deix nyei, mv baac hnamv jienv orqc, mv lauh nor mbuo haih duqv jiu tong aqv. Nor gorngv taux mbuo Iu-Mienh yiem nzaanx, mbuo yiem haaix, ziex norm guoqv nyei, mv baac mbuo haih duqv jiu tong yiem naaiv. Jiex daaih mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei fai mbuo duqv lomh nzoih nyei muangx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem naaiv wuov orqc, hoc-dauh wuov mbuo jangx duqv nyei fai ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc? Se orqc, hoc-dauh gorngv, Meih mingh haaix? Ninh mbuo koi wuic buo hnoi yiem wuov orqc, mbuo yaac duqv haiz jiex daaih daaih. Nor ih hnoi nyei hoc-dauh naaiv yaac fih hnangv nyei, yiem Meiv Guoqv mienh muoz-doic ninh mbuo koi wuic wuov, Taiv deic nyei fin-saeng orqc, mingh zunh kuv fienx nyei hoc-dauh gorngv, Meih yiem haaix? Nor wuov nzunc hnoi gorngv se meih mingh haaix, se mv fih hnangv, meih mingh haaix caux meih yiem haaix se mv fih hnangv. Orqc, hnangv naaiv dauh fin-saeng gorx ninh se yiem wuov Taiv deic, mv baac ninh mingh wuov Meiv Guoqv. Dongh wuov mbuo duqv muangx fin-saeng gorngv nor, mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx naaiv nzung orqc, naaiv hoc-dauh wuic nyei nzung, Meih yiem haaix oc. Meih yiem haaix, Tin-Hungh heuc jienv lorz meih. Ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih torngv jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv zungv bueix zipv meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh, caux ziangh hoc aqc jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haaix, Ziouv Yesu daaih jouh meih. Ninh jiex baamh gen, siec ninh jaaix haic nyei nziaamv, zuov meih nzuonx daaih, biux mengh ninh hnamv haic meih. Ninh daaih jouh meih duqv zuiz duqv yietc liuz maengc. Tin-Hungh nyei en oix bun meih haih duqv njoux. Meih duqv diuh jauv hingh baamh gen sienx wuonv Yesu. Wangc nzengc aqv, ei maiv douh ganh nza'hmien duqv longx. Zien daux gaux doqv Ging-Sou ziouc bun qaqv. Meih hnangv naaic zoux ziouc laengz bun zong ziangx maengc nyei. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mbuo nzoih doqc mangc gaax. Hnangv naaic meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh nyei hmuangv doic nor oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv-louc, zeiz nyei fai? Jiex daaih lauh aqv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, yaac m'nziex mbuo hnangv haaix nor yaac haiz maiv dunh yunh. Liemh jienv yie ganh yaac haiz maiv haih, mv noic duqv dunh yunh nor, nor hoc dauh naaiv yie oix haic. Yie yaac oix naaic yie ganh. Naaiv yie oix mbuo lomh nzoih naaic ganh ndaangc liuz daux gaux orqc. Naaiv meih yiem haaix naaic, meih mbuo naaic mbuo ga'hlen nyei mienh. Meih yiem haaix naaiv se Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo naaic, mbuo caux tengx Tin-Hungh naaic nyei. Yietc i buo laanh naaic laanh oc. Meih yiem haaix? Oix zuqc nuqv jienv, oix zuqc nuqv jienv meih yiem haaix. Meih yiem haaix? Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh naaic mbuo, mbuo aengx naaic mbuo nyei doic, meih yiem haaix? Mbuo Mienh nyei waac gorngv, oix zuqc baengh fim nyei, kungx naaic mienh hnangv, naaic maiv horpc. Mbuo zuqc naaic deix Janx nyei. Naaic Janx naaic hnangv nor naaic orqc. Nuqv jienv, yie yiem haaix? Yietc i buo, yie yiem haaix? Yaac mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo ganh yiem haaix naaic. Se gorngv hiuv nor, mbuo mv zuqc longc norm hoc dauh, weic zuqc maaih nzunc baav nziex mbuo maiv jangx zuqc naaic ganh. Hnoi-hnoi daux gaux nyei, doqc Ging-Sou nyei, yaac zoux hnamv Tin-Hungh nyei, maaih nzunc baav mbuo la'kuqv mingh, mbuo duqv mbuo yiem haaix yaac maiv hiuv. Maiv joux waac naaiv naaic mbuo naaic mv zeiz gorngv yiem huaav ndeic gaeqv njimv ngou fai gaeqv jou fai ninh mv zeiz daaih naaic oc. Naaic gorngv meih yiem haaix, Tin-Hungh naaic mbuo, mbuo zoux nyei sic aac, mbuo yangh nyei jauv, mbuo lingh wuonh wuov bung wuov, mbuo nyei sienx fim wuov ih zanc yiem haaix aqv. Loz-hnoi Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau liuz zeix mbuo baamh mienh daaih, mbuo baamh mienh muangx waac nyei ziangh hoc za'gengh maaih orn-lorqc haic. Mv baac Saadaan daaih nduov baamh mienh zoux dorngc. Haawaa muangx Saadaan nyei waac, Saadaan longc naang nyei njoix daaih nduov. Nyanc liuz diuh biouv, ninh ganh nyanc mv dimv jiex, aengx bun ninh nyei nqox nyanc. Nyanc liuz ninh mbuo i hmuangv liemh zeih haiz gamh nziex, Tin-Hungh daaih biaux mingh bingx. Tin-Hungh nyei za'eix oix daaih naaic ninh mbuo, oix seix mangc gaax ninh mbuo hnyouv zingx nyei fai, zieqv duqv ganh zoux dorngc nyei fai. Ninh mbuo zoux dorngc liuz ninh mbuo longc nyorx ndiangx nengx lui-houx daaih buangh ciouv. Nzunc hnoi Tin-Hungh daaih naaic ninh, Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Wuov dauh m'jangc dorn dau gorngv hnangv haaix nor, ninh haiz ninh laengh gaengv nyei yiem, nyaiv haic, biaux mingh bingx. Naaiv norm hoc dauh se meih yiem haaix, gorn-baengx se dongh naaiv aqv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daaih njaaux mbuo weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh maiv ei jienv ninh nyei za'eix ziangh, yiem maiv horpc, cingx daaih bun Ziouv Yesu daaih daic div mbuo weic ken mbuo nzuonx daaih bun mbuo haih yiem duqv horpc. Mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh mv baac mbuo haiz mbuo maiv haih yiem maiv horpc. Mbuo cingx daaih hnyangx-hnyangx oix zuqc maaih wuic, maaih wuic tengx mbuo fingv jiez daaih. Se gorngv mbuo maiv goux jienv dongh mbuo fingv jiez daaih nyei maengc fai mbuo sienx fim nyei jauv naaic, mbuo mv goux naaic, dieh hnoi daaih manc-manc aengx nzuonx taux loz mi'aqv. Hnangv mbuo faaux jiex ndau-juix nyei, mbuo faaux ndau-mbiaangc nyei wuov nor, dangh faaux taux jiex mi'aqv, daaih njiec taux ndiev mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, sienx fim nyei jauv haih faaux haih njiec, gorngv mbuo mv goux naaic. Mbuo daaih naaiv camv dauh, mbuo daaih muangx Ging-Sou naaiv ziangh hoc mbuo haiz maaih sienx fim haiz wuonv haic. Hnangv mbuo cui wuov hieh mbeu naaic, mbuo daaih mv maaih waac ganh heuc hieh mbeu hnangv lorqc. Mbuo daaih naaiv naaic cui, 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 cui mbong mbong nyei. Nzunc hnoi mbuo maiv goux jienv aqv, nzunc taux ndaamv-jauv zuov faix deix dien loh. Manc-manc manc-manc naaiv hapv bepv daaih ziangh dingx laaih mi'aqv. Dieh hnyangx aengx zuqc mingh nzunc wuic aqv, weic zuqc mbuo maiv jangx jienv mbuo ganh yiem haaix, liuz mbuo bungx ndortv norm dorngx. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv laengz zingh gau Ziouv Tin-Hungh. Ziouv hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz. Ziouv se maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo kaux yie mbuo ganh, bangc yie mbuo ganh maiv haih duqv njoux. Ziouv ganh mbenc diuh jauv weic tengx yie mbuo duqv njoux, se bun Ziouv Yesu Giduc daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic njoux yie mbuo, dorh yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih benx meih nyei naamh nyouz, bun yie mbuo haih caux Ziouv Tin-Hungh horpc. Ziouv aac, mv baac yie mbuo hnoi-hnoi nyei maengc, yie mbuo haih yangh dorngc jauv. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo bungx lorz, yie mbuo cingx daaih kungx ndortv njiec, maiv haih yiem dongh Ziouv oix yie mbuo yiem wuov norm dorngx. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Ziouv yaac aengx hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo nyei waac njaaux yie mbuo, weic bun yie mbuo zanc-zanc haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor yiem cingx daaih puix meih nyei za'eix, hnangv haaix nor yiem cingx daaih bun yie mbuo haih yiem duqv horpc. Tov Ziouv tengx yie haih porv mengh Ziouv nyei waac. Gorngv maaih Saadaan mouc gueiv ging-borqc zorqv Ziouv nyei waac cuotv haaix dauh nyei m'normh nor, yie dengv Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Ziouv Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox zunc nqoi mborqv baaix. Ih zanc tov Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie mbuo i norm ziangh hoc, bun yie mbuo nzieqc nzingx hnyouv muangx Ziouv nyei waac, haih bieqc hnyouv Ziouv waac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie duqv zipv norm hoc-dauh liuz, yie hnamv taux, ei, naaic mv joux waac naaiv mbuo zuqc longc haih douc Ging-Sou cingx daaih puix. Naaiv yie buatc Ziouv Yesu ninh oix mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh njaaux mbuo se yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 14 mingh taux 16 yiemc njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem duqv horpc maiv horpc, mbuo hnangv haaix nor yiem. Ziouv Yesu yaac oix mbuo hnangv haaix nor yiem cingx daaih puix Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv haaix nor yiem daaih tengx mbuo ganh haih souv wuonv. Hnangv haaix nor yiem daaih tengx mbuo haih jorm hnyouv nyei, haih ceix mbuo ganh sienx fim haih souv wuonv, aengx bun mbuo haih mingh tengx duqv ganh dauh. Ziouv Yesu za'eix ninh oix tengx mbuo se dongh naaiv. Yie nyei za'eix yie oix meih mbuo doqc yietc yiemc, yie doqc yietc yiemc hnangv nor. Taux 16 wuov yiemc mbuo dongh zanc doqc oc. Yie doqc 14, mbuo doqc 15. 16 mbuo dongh zanc doqc. Yie doqc 14. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. 16 dongh zanc doqc. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Yie oix dorh mbuo daaih lomh nzoih hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou se da'yietv nyungc. Hnamv taux meih yiem haaix norm hoc-dauh se da'yietv nyungc. Yiem naaiv 14 yiemc gorngv taux Ziouv Yesu naaic oix ninh nyei naamh nyouz, oix ninh nyei dorn, oix ninh nyei sieqv zoux njang. Oix mbuo hnangv haaix nor zoux njang yiem haaix? Oix mbuo yiem hlang nyei dorngx. Ziouv Yesu oix mbuo nyei oix bouh mbuo faaux, weic zuqc zinh ndaangc Saadaan caaiv mbuo njiec, maiv oix bun mbuo duqv bouh faaux. Mv baac Ziouv Yesu daaih daic ziepc nzaangc jaax div liuz mbuo, ninh oix bouh mbuo faaux yiem hlang nyei dorngx. Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun Ziouv Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc daaih bouh mbuo faaux. Mv baac mbuo baamh mienh se mau haic. Mbuo baamh mienh eix nyei jauv, mbuo oix nyei jauv caux Tin-Hungh doix-dekc. Mv maaih hnyouv oix hnangv Tin-Hungh oix mbuo yiem wuov nor. Mbuo, Tin-Hungh buatc mbuo yiem maiv horpc, Yesu cingx daaih njaaux mbuo gorngv, oix mbuo yiem hlang nyei dorngx. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Eix leiz Ziouv Yesu njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo naaic zinh ndaangc mbuo zuqc zuiz gunv jienv, mbuo yiem aiv nyei dorngx, mbuo yiem maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo maiv haih duqv cau m'nqorngv jiex daaih. Mv baac Ziouv Yesu daaih daic div liuz mbuo weic ken mbuo nzuonx daaih bun mbuo caux Tin-Hungh horpc. Aeqv, Tin-Hungh nyei za'eix oix mbuo yiem hlang weic ziux lungh ndiev mienh, oix bun lungh ndiev mienh zieqv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maiv hnangv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo nziex bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx liuz Yesu nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Zien-zien aqv, maaih ziex nzunc mbuo sienx liuz Yesu mv baac mbuo corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh? Mbuo haih hiuv duqv se weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo maiv ei ninh nyei eix ziangh nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo naaic maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih nziex maiv sienx kaux Ziouv nyei mienh maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Mbuo laaic dorngc. Ei yie mangc, yie zoux Tin-Hungh gong lauh deix, yie hnamv daaih dauh dauh zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, buatc maaih Giduc mienh camv nyei maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic bun mbuo zieqv duqv ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu. Janx-Taiv nyei waac gorngv, รู้เรื่องของพระเยซู ไม่รู้จักพระเยซู. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc nyei, mv baac ninh ganh maiv gaengh hiuv duqv Yesu, ninh ganh maiv gaengh zipv Yesu zoux ninh nyei Ziouv, ninh corc maiv gaengh bun Yesu gunv ninh nyei maengc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc nyei mienh camv nyei, mv baac za'gengh hiuv duqv Yesu, bun Yesu zoux Ziouv gunv yiem ninh nyei maengc, gunv ninh nyei maengc nyei mienh zoqc. Haaix norm jiu-baang nyei mienh nyunc ei jienv Yesu njaaux nyei waac zoux njang yiem hlang nyei dorngx, nyunc zatv ganh, nyunc bun ganh nyei maengc Tin-Hungh longc, nyunc yiem dongh Tin-Hungh oix mbuo yiem nyei dorngx. Maiv zeiz hungh hec yiem nyei dorngx weic zuqc mbuo oix zuqc borngz ziex ziex nyungc. Saadaan nyei za'eix oix baeng mbuo njiec, maiv oix bun mbuo faaux yiem hlang dongh wuov Tin-Hungh oix mbuo yiem nyei dorngx. Ziouv Yesu gorngv waac-beiv, yietc norm zingh yiem mbong gu'nguaaic, maiv haih bingx maiv mbueiz haaix dauh. Ninh eix leiz se gorngv mbuo za'gengh benx zien Giduc mienh, mbuo za'gengh yiem dongh Ziouv Yesu oix mbuo yiem nyei dorngx, yiem hlang nyei dorngx nor, maiv haih bingx maiv mbueiz haaix dauh. Mbuo zoux nyei kuv sic dauh dauh mienh haih buatc, mienh haih ceng Tin-Hungh, mienh haih caux mbuo sienx se weic zuqc mbuo zoux nyei sic bun cing mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ziangh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo nyunc yiem dongh wuov Yesu oix mbuo yiem nyei dorngx, maiv zeiz hungh hec nyei dorngx. Ih zanc naaiv gitv lungh ndiev maaih ziex nyungc baeng mbuo njiec, maiv bun mbuo haih sienx henv, maiv bun mbuo yiem dongh wuov Tin-Hungh oix mbuo yiem wuov norm dorngx. Yesu daic ziepc nzaangc jaax div mbuo, maaiz mbuo cuotv daaih oix mbuo yiem hlang, yiem duqv mienh taaih, mbuo aengx taaih Tin-Hungh caux jienv. Mbuo ganh Giduc mienh taaih mbuo Giduc mienh, aengx ga'nyiec nyei mienh yaac taaih mbuo. Sienx nyei mienh hnyouv longx, zoux kuv sic, ninh mbuo cingx daaih haih buatc Ziouv Yesu. Ninh mbuo ceng Ziouv Yesu naaic, ninh mbuo gorngv Yesu mienh za'gengh hnyouv longx, Yesu mienh za'gengh longx haic, Yesu mienh za'gengh laanh hnamv laanh. Yesu ndaangc liuz mienh nqa'haav zeiz nyei fai? Yesu nyei mbuox duqv bouh faaux, Yesu nyei mbuox duqv mienh ceng. Hnangv naaic mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo za'gengh hnangv Yesu oix mbuo yiem nor fai? Mbuo naaic mbuo ganh, yie yiem haaix? Yie yiem hlang nyei dorngx, yie haih zoux njang nyei fai? Yie zoux nyei sic hnangv haaix nor jiex daaih wuov? Maaih qiex heuc jienv yiem wuov deix heuc hmuangx nyei mienh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh tengx ninh mbuo duqv njoux, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Gamh nziex daaih nyei mienh heuc yie mbuo mingh tengx ninh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Mbuo lomh nzoih ganh mingh zunc Yesu nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc. Gengh yaac laengz zingh naaiv fin-saeng gorx camv haic. Nor naaiv orqc mbuo haiz nor mbuo maaih ziex dauh mienh muoz-doic yiem wuov Taiv deic, yiem wuov Lauv deic, nor hiuv wuov gorngv se benx haaix dauh fin-saeng nor orqc. Ninh gorngv daaih nyei gengh longx haic, gengh yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor mienh muoz-doic, jang fin-saeng naaic mbuo gorngv se ih zanc naaic mbuo yiem haaix, mbuo duqv ziux njang nyei fai? Naaiv orqc bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Orqc mbuo duqv buatc taux Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, Ziouv Yesu dorh naaiv waac-beiv daaih njaaux mbuo gorngv mbuo benx dang Ziouv Tin-Hungh don jienv yiem wuov baaih gu'nguaaic. Naaiv aqv, nor mienh muoz-doic, jang fin-saeng yaac duqv gorngv taux gorngv se maaih ziex dauh nyei sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu nyei jauv-louc, mv baac maiv hiuv duqv Ziouv Yesu. Maaih deix zungv mv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei jauv-louc caux jienv. Orqc nor mbuo se beiv hnangv dang nor orqc, jang Ging-Sou mbuox mbuo. Nor maaih ziex dauh sienx Yesu nyei mienh hnangv dang nor, Ziouv bouh faaux aqv. Orqc nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Korv-lienh haic mbuo, mbuo duqv njoux nyei aqv. Don jienv wuov baaih mv baac mv maaih youh. Mv maaih youh nor mv haih ziux njang, mv haih maaih njang ziux bun ganh dauh duqv. Maaih maengc matv muangx nyei hnangv naaiv nor, yaac hnangv haaix nor zeiz nyei orqc, maiv lamh longc. Nor naaiv zoux bun yie yaac jangx taux yiem naaiv Matv^taai Sou naaiv mbuo hiuv longx nyei orqc. Matv^taai Sou 5 zaang, jang fin-saeng doqc yiem 14 mingh taux 16. Nor 13 nor Ziouv Yesu beiv mbuo hnangv haaix nor nor? Zeiz aqv, hnangv nzauv nor. Naaiv orqc, naaiv Ging-Sou gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv aengx nzaaih daaih? Liuz, Orqc, Ging-Sou hnangv nor gorngv taux naaiv deix nzauv. Ging-Sou gorngv mengh nyei orqc, gorngv se naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv, oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx dang, mbuo maaih jienv Ging-Sou, mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei orqc, mv baac mbuo mv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc orqc, Ziouv nyei beiv taux mbuo hnangv nzauv nor. Mbuo mv haih nzaaih, mv haih maaih mueix, se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Naaiv orqc, liuz naaiv deix nzauv oix zuqc hnangv nor zoi guangc bun mienh caaiv hnangv. Se gorngv mv maaih mueix aqv, naaiv bun yie jangx taux ziex dauh sienx Yesu nyei mienh zieqv duqv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en, orqc, jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv, mv baac nqa'haav hnangv haaix nor weic naaiv baamh gen nyei jauv baeng jienv mingh hnangv fin-saeng gorngv orqc, Saadaan nyei tongv daaih nqopv jienv, dorh tongv daaih nqopv jienv nyei se mbuo zoux zuiz. Mbuo gunv zoux zuiz nor, mbuo gunv maaih Ziouv nyei njang-laangc nor, mbuo duqv haiz maaih ziex dauh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh wuov, ninh mbuo duqv ndorpc njiec zuiz mingh hnangv haaix nor. Ging-Sou gorngv, se gorngv nzauv zaav mingh nor, aengx hnangv nor haih zoux haih maaih mueix faaux daaih. Mbuo mangc orqc, maiv gunv naaic dauh fin-saeng, ninh nyiemc zuiz mi'aqv, ninh nqoiv hnyouv mi'aqv, mv baac hnangv haaix nor ninh mv hnangv zinh ndaangc aqv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh, mv baac mienh mv taaih ninh hnangv zinh ndaangc mi'aqv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx norm dang, dongh wuov maaih njoux buangv nzengc, se maaih Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv Tin-Hungh longc mbuo ziux njang bun ganh dauh duqv buatc. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx fin-saeng gorngv buatc naaiv mingh nor hnangv naaiv, tov mbuo mv dungx piatv aengx daaih muangx. Nor laengz zingh mienh muoz-doic camv haic, ih hnoi mbuo lomh nzoih nyei daaih jiu tong muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo benx norm dang, dongh wuov njang nyei dang, ziux Ziouv Tin-Hungh njang-laangc bun naaiv lungh ndiev mienh duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc oc. Meih yiem haaix, Tin-Hungh heuc jienv lorz meih. Ninh hnamv haic meih, maaih oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maaih oix bun meih dorng jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv yiem zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv zungv bueix nzipc meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh, caux ziangh hoc aqv jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haaix, Ziouv Yesu daaih jouh meih. Ninh njiec baamh gen, siec ninh jaaix haic nyei nziaamv, zuov meih nzuonx daaih, biux mengh ninh hnamv haic meih. Ninh daaih njoux meih nduov zuiz duqv yietc liuz maengc. Tin-Hungh nyei en oix bun meih haih duqv njoux. Meih nduqc diuh jauv hingh baamh gen sienx wuonv Yesu. Guangc nzengc aqv, ei maiv douh ganh nza'hmien duqv longx. Zien daux gaux doqc Ging-Sou ziouc bun qaqv. Meih hnangv naaiv zoux.